Marena. Eki mareto. Orotunu kokpo. Kokpo. The meaning of this song says, this life that we have come into, our existence on earth here today, we have come to a marketplace. We came to buy, we came to sell. And every one of us does not go home the same time, and we do not come into the market the same time. When you are through with what you have come to sell and come to buy, you go back home. No one will stay in this world forever. Everyone has his own time of departure, and we have our time of coming in. Oh, rest in peace, my dear brother, Don Brymo. Nollywood will surely miss you. I will miss you. Rest in peace till we meet again. Oh, Jesus. In every situation, we thank you, Jesus. May God continue to protect Nollywood from this day, from untimely death, or whatever that is happening in Nollywood. May God help Nollywood in the name of Jesus. I just want every one of you, I just want every one of you to watch this video and see the reason behind his death, what really happened, what happened to our dear brother, Don Brymo. Watch the video, share this video, let others watch. We are learning. Oh. So wetin happen be say the man go work for Cross River State. So day before yesterday, so he dey there. Suddenly the man fall ill, lie down for bed, no dey talk again. They rush am go hospital. As they rush am go hospital, the thing come dey better. They come carry the man come back to him hotel room for Cross River. So because he dey shoot movie that place. So as they rush am enter, the man come fall ill again o, and this one na stroke. Stroke don just come automatically. So they put the man for car, carry am, they come back Anambra for him house. So as the man come back, they carry am go hospital immediately. So that from hospital, they bring back the man to house. So doctor tell them say make they go, say everything go dey okay. Make they carry am comot. So they carry the man come house now. So e reach this early morning around 4 o'clock. The man, the thing come am again. The stroke come am with, as in, if to say the stroke dey 100%, 10%, e come dey 90% or 100 come back. So immediately the man, the thing wey kuguzenu the man now, the stroke wey make me na the man. So the man come die this early morning. Chai, omo, like this now, this man don go. Don Brymo. Chai, the great Nollywood actor. Man wey sabi. Man wey know the what's up. Man wey go act wetin dey tell am make e no act. So this man don go. Chai, daddy, rest in peace. Boss, rest in peace. Chai, Odogwu ana. Odogwu ana. Chai. So this man don go like this. E touch me. E touch me. Odogwu. Odogwu nwoke karị ibe ya. Chai. May your soul rest in peace, Oga. May your soul rest in peace. Chai. This thing don touch me. E touch me. I go dey wake up this morning, they tell me say Don Brymo don go. Cho!